Үтүө күн буоллун күндү Смарт библиотека ааҕааччылара, көрөөччүлэрэ, оннуттан бу YouTube каналын көрөөччүлэр. Олунньу 17 күнүгэр бары киинэ театрдарыгар Бөртөлүөт диэн уус-уран киинэ таҕыста. Ол онно оонньообут Инга Леонова биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Үтүө күннэ. Үтүө күнүнэ. Тэтана кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бэҕэ тускутунан кылгастык кэпсээн. Мин буоллаан Леонова Инга Олеговна диэммин, Мирнэй улууһуттан поселок Сүрдьүкаар диэн дэриэбинэттэн төрүттээхпин. Уонна буоллаҕына бэйэм АГИКИ-ни бүтэрбитим Арктический государственный институт культуры и искусств. Актерская. Актерскай халаатын бүтэрбитим. 2010 сыллаахха бүтэрэн бараммын, Олоҥхо театрыгар үлэҕэ киирбитим. Уонна бу номнуо Толоҥхо театрбар 11 сылбын үлэлии сылдьабын. 11 сыл буолла дии. Быйыл 11 сылым. Олус үчүгэй. Оннуттан бу Олоҥхо театра бары билэрбит курдук олус эдэр театр дии. Олус эдэр перспективалаах, хир дойдуга оны кэрийдигит. Онно маннык ыйытыахпын баҕарабын. Бу Олоҥхо театр артыыһа атын театр артыыстартан туох уратылаах буолуохтааҕый? Кини хайдах буолуохтааҕый бу Олоҥхо театр артыыһа? Ото мин санаабар Олоҥхо театрын артыыһа олох биэт олох хахалыы көрүүлээх буолуохтаах, олох хахалыы үчүгэйдик уусураннаан хаҥарар буолуохтаах уонна туох баар театрдарыттан отто били куолаһынаан иин таһыччы атын буолуохтаах дии саныыбын тойукпут игин олох уонна олорон эрэ били импровизация ол хаамай туох буолуо дии саныыбын били импровизация ыллыҥ даҕаны туойан бараҕын биһиҥ импровизациялыы импровизациялыыгын игин Рустам хатарбылаа дии. Уонна куоласпытыгар, тойукпутугар игин. Сөп. Бу археологическайга үөрэнэн бүтэрдигит. Холобура бу манна 5 сыллаах да? 5 сыллаах. 5 сыллаахха араас спектакльлэри турараргытар эһиэхэ бу олоҥхо театр туохтарын диэн иитэн таһаарбаттар. Били тугунан үөрэтэллэр булар драматическай. Вот именно бу биһи курспут диэн били Олоҥхо театрыгар диэн диэн ээ иһин оннук диэн буолар диэн оннук диэн этаха ол иһин аҥаарбытын буоллаҕына туой оҕолору Олоҥхо театрыгар ылбыттар онно туойбат иһин оҕолорбутун били саха театрыгар ылбыттара эрдиттэн бэлэмнэнэн кэллэххэ бэлэмнэнэн уонна буолла учууталбыт Степанида Ильинична Борисова этэ бэккэ үөрэппитэ тойукпутугар мен вообще олох белый лист кэлбитим кыайан туойбат деди аха уонна буоллаҕына ити Степанида Ильинична бар 5 сылы быһа үөрэнэн мин бу отутугайар буолбуту. Билигин даҕаны үөрэнэ сылдьабын. Билигин да Степанида Ильинична биһигини үөрэтэлиир тойукка. Сөп. Онтон дьэ бу олоҥхо 12 сыл курдук үлэлэтигит чоҕуна? 11 сыл. 11 сыл буолла дии. Дьэ 11 сыл тухары араас элбэх оруоллары оҥорон таһаарбыккыт буолуо дии. Хин онньаату онньаату. Хас биирдии артыыс бэйэтэ маннык туохтаах Нуччалыы таха методикалааҕа буола оруолун такайан таһар. Эн бэйэн маннык хайдах иитэн таһараҕын оруолгун? Миэхэ ото театрга киирээппин кытары били сразу били улахан оруолларын буолбатахтар этэһэ. Онтон бу кэлин 2015 сыллаахха эбитэ дуу, 15 дуу, 16 дуу эбитэ аhaa Степанида Ильинична «Таптал талыыта» диэн спектакль таһаарбыт туруорбута. Ионова Андросова олоҥхотунан. Чуобаай ол «Таптал талыыта» диэн спектаклы туруорбута, онно онно эмиэ главная героиняҕа ылбыта. Но ынырыктаах кастинг буолбута. Олох хас биирдиибитин олох талан, куоласпытын ити оруолга бассар ду бассыбат ду диэн олох көрөн хайаан кастингнаан ылбыта. Уонна наһаа үөрэбин кини миигин талбытыгар уонна ол спектакльга үлэлээмин мин хайдах эрэ элбэҕи билбитим уонна опытырбытым ол спектакль кэнниттэн хайдах эрэ билим аннык бэйэм аһыллыбытым игин ол спектакль оонньоомун онно то аhaa үчүгэй ол дэлби онно манна көрдөрбүппүт спектакльбытын онно манна табаха хаһиригэр дэлби оонньообуппут онно билин кэлин пока тура илик вот уже турбатах иһин ыраатта ол онно эдэрдэрбит 22 сыллаахха уонна уонна буоллаҕына ол ол спектакль гонньообут героинябын хайдах эрэ били бэйэбэр майгыннаппытым ол олоҥхотугар ынырыктык били уһуйан били этэр кып-кыһыл көмүс куудра баттахтаах кыыс оҕо төрөөн таҕыста диэн били бааһынай кыыс оҕо били ытыы-хотуу киирбит тахсыбыт оҕо диэн төрөөн таҕыста диэн ол спектакльгар этиллэр ону дьэ ол мин кыра оҕоттон хаҕалаан улаатаммын кырдьан уже били хааһырыахпар диэри онньуубун ол спектакль кыра оҕоттон хаҕалааммын. Ортаһааһа, онтон уже өйдөнөр хааһа диэн. Ото ол спектакльга элбэх туох баар биле олох чүөчэ олоҕун иһин туһунан көрдөрүллэр. Көрүөххүтүн наада спектакль. Димин көрөр Хаһан эбит тур өссө турар ини. Ди хаҥалыы тылынан баҕар туруо дигэннике. Туруоҕа. Онтон бу Олоҥхо театра уопсан тэриллиэҕиттэн сир дойду бөҕөнү кэрийдигит, араас омук дойдуларыгар миһартыгыт дии. Дьоннор хайдах ылыналлар бу олоҥхону? Ото хайда үшө билбэтим это наһаа үчүгэйдик ылынар курдуктар наһаа интириэһиргээн көрөллөр били тойукпут иниин наһаа үчүгэйдик истэллэр уонна кэлэн уонна хайда эрэ барытын өйдүүр курдуктар били холобурун ытыыр сыаналарга иһин ытыыллар уонна били таһыныахтаах сыанаҕа таһыналлар иһин наһаа дьиктитик олоҕо өйдүүллэр уонна бүтэһигэр олороллор олох били бүтүөн баҕарбаттар олох таһына таһына олороллор ол иһин буоллаҕына били уже ыһыан оонньоон бүтээтин кытары били манны разы таххан баран аалбаккын хаста даҕаны туохтааҥын ыһыанаҕа тахса тураҕын били манны поклонҥа диэн сөп сөп олох таһына таһына олороллор сөп үчүгэй дьоннортон киинэбитигэр киирэххэ һэ бөртөлүөт диэн бу киинэ уһуллан таҕыста маны хас сыл тоосун уһуллугутуй киинэҕэ бастакы холонууҥ дуу эбэтэр хас оо бу киинэбитин отто һэтте сыл буолан баран таһаарбыппыт диэки киинэбитин аха уонна буоллаҕына бу киинэҕэ уһулларым буоллаҕына 2 тыһыынча эмиэ ити бу таптал талыытын турарын хаҕана эмиэ хайдар иккиэн бииргэ оннук уһуллуу буолбута аха бу киинэм буоллаҕына бу киинэҕэ уһулларбар били Галина Тихонова дьүөгэм барахсан кини буоллаҕына арай как раз ровно Степанида Ильинична кружогар били үөрэн олорбуппут тойукка оны биирдэ киирэ киирэбит били тойукка дьарыктанабыт оны мин арай олордум били тойукпун дьарыкты хайы хайыбынан Галям наһаа үчүгдик мичээрди мичээрди Инга диидидэр би долгуйбутаайына кэллэ онно тугуй туох буоллуҥ диибин Инга наһаа үчүгэй роль бар Короче, киинэҕэ эн уһуллуоххун наада вертолет Михаил Лукачевскай уһулар били дороган уһул Галя Галяҕа били ол иннинэ дороган уһулбут эбит онно Галя онньообутун ааши киинэтэ аха көрбүтүм аха онно буллаҕына уһуллуоххун наада мин буллаан атын проекка ыҥырылынным ол иһин эйигин көрөбүн манна эн онньоо давай инга баһаалыста эгин диир миэхэ э уох онньообоппун мин хайдах мин вообще манна онньуу да иликпин иин бат улахан проекка хайдах ыллым да онньоон киирэн барыахпын иин диибин Оны хуох бу сценарийа баар миэхэ игин диир тута сылдьар сценарий мин аахтым ыныргастык иккиэн ааҕыахха давай игин диэн иккиэн олороммут аахтыбыт наһаа үчүгэйдик Галябынан оны хайдар сценарий ааҕааттан наһаа сөбүлээбитим хайдар наһаа үчүгэй хоту дойду олоҕун туһунан көрдөрүллэр бэйэм биле хоту бэйэм биле эбэҥкиибин диэ эбэҥкии хааннаах хайдаары чугастык ылыммытым аха ону ол оруолга мин буоллаана вообще атын оруол оонньуубун ол туохпар киинэбэр били городской кыыс дэриэбинэҕэ били хоту дойдутугар тиийэр дьонун көрө кэргэнэ дьоно хайдах олороллорун уопсайынан вообще хайдах дойдуну игин диэн көрө барар эбит бу хаҥардыы кычыктаҕана онтон ол Галя эппитин ынырык үчүгэй киинэ буолуо будущайдаах киинэ буолуо олоҕонньо перспективалаах диэбит оны Чэ онньуоҕум игин диидибин өссө ыарыыбын игин. Чэ ото бек улахан ба проект долгуйан хаалла. Улахан ба проект, улахан проект диэтэҕэ де. Он Элегентэй була продюсердыыр диэбитэ. Онтон Сценарийын кини уруйбут эбит. Элегентэй, аха. От Элегентэй бете били Верхоянскай. Дьиннээхти буолбут туу. Ото олоҕу көрдөрөр гынан уруйбут этэ. Онна Отоннук хөбөлөстим, отоннук ити киинэ бары тоһуллубутум. Онно Галя бар махталым оҥоро уох барахсаммар тыыннааҕа буоллар билиим төһөрө үөрүөтэ көрөн. Дии. Кычык өр баһылбыт эбикки ки бу туга тоҕо маннык өр уһуллубутуй? Ото били финансаттан тутулуктаах игин били артыыстарбы диин курдук ол иһин. Сөп сөп. Хорошо. Онно ото били хите хите барыта бүтэ илик игин диэннэр Ото билигин уже билигин уһулбуттар үчүгэй дии саныыбын һэтте сыл иһигэр элбэх били тугу көрдөрөнөр эбээн гынан араас ыллыларды устан таһаарбаттар. Режиссерынан Михаил Лукачевский көрүлээтэ. Кинини хайдах режиссер быһыытынан хайдах үлэлиэбитий? Режиссер туһунан этиэхпин баҕарабын. Михаил Лукачевский наһаа үчүгэй подходтаах артыыстарга. Хайдах эрэ мин кинини кытта впервые онно үлэлээтэҕим дии. Оны буолла уонна хаамай ынырык ыарахан ыаналаах этим бу киинэҕэ. Тыбыстымны муустаах үрэххэ киирэн тахсабын. Били туох баар проблема, ото ити проблемабын иин бартын ханаамын хайаамын олох били кэргэммин көрдүү барабын. Уонна таах ол тыбыс тымныы ууга киирэн тахсабын. Тыбыс тымныы маннык муустаах хүүрэ сытар ууга. Оннук киирэн тахсабын. Уонна быллаҕына миигин быллаҕына онно же туран били атаҕым иниирэгин тардар быһыраазы били таба тириитинэн бүрүйэннэр куоһаннар ирийэрэллэр игин онтон была Миша истэр өссө Инга өссө биири хайа хочо вообще мощь буола давай биир өссө туох тоҥоруохха диэтэ дии дии хайыахпынын эдэрбин аа чэһэр давай гыныахха диибин вообще ол били эдэр буоламын туохха барытыгар хөбүлэһэбин игин били кэлин туоххара охсуйгин диэн доруобуйагын диэн анаабаккын даҕаны тэнэм иккистээн киирдим чэ онно уһуллубут чэ үчүгэй буолла игин диэтэ уонна буоллаҕына ити Миша буоллаҕына үчүгэй баайдык эрдэттэн иһинник подход була сылдьыбыт эбит били манна холобур ити үрэҕин көрдөрөр быйынга манна тыыстыҥны ууга киириэҥ этэ да оннук ыана баар буоллаҕа эрдэттэн бэлэмниир курдук дии оннук ыана баар буолла ону эйигин куттанара буолуо диэн эмиэ ханыыбын игин диити хайдар үчүгэй баатык подход туран ото боруобалаан көрөбүт бу Миша игин диибин он аха оннук хайыахпыт да гыныаҥ да игин диир он атын это вообще билбэтим атын режиссердар кэллилэр да хорохтор баары маннык уһуллаҕан короче маннык киирэҕин маннык киирэн тахсаҕан игин диэн вообще уоккиниэн үчүй баайдык аха били хымната артыыстар кытта олох үчүөйдүк үлэлиир диэн Сөп. Онтон дьэ бу Тити ыарахаттарын иин кэпсээтигит Гаврил Мункаровтыын дьэ тэҥҥэ үлэлэспиккит. Коллегаҕыт эмиэ Олоҥхо театрыгар үлэлиир. Кини кини бу эмиэ элбэх киинэҕэ уһуллубут. Иһин туохтаах опыттааҕа иһин буолуо элбэх киинэҕэ көрбүппүт. Партнер быһыытынан хайдах үлэлиир эбитий бу Гаврил бэйэтэ? Аха, Гаврил партнер быһыытынан олоҕо буобай быллаҕа. Чуобаайдык эмиэ хаддар эдэрдэрбит эмиэ били эдэр ыал оонньоотохпут ол иһин хаддар үчүгэй уонна били уруккаттан билэрим буоламмын коллегам буоламмын хаддар үчүгэй баайдык дьиҥнээх ыал ыал курдук оонньообуппут үчүгэй баайдык бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн өйөһөн аха оннук оонньообуппут туох да ыарахаттара суох этэ аха дьэ бу киинэҕэ уһуллаан буһан-хатан таҕыста дьон хайдах ылыныйаһыный бэҕэ санаатыгар Ото хим биир критикалыыр дьоннор баар буолуохтара, хим биир ол хөпсөспэтиин дьоннор, но большинство хөбүлэһиэхтэрэ дии саныыбын хайдары били ото хото дойду олоҕун ыарахаттарыныын даже биһи бэйэбит хаха хиригэр олорор дьон даже билбэппит буола хото дойду хайдах ыарахан олорорун би просто маннык бэлэмҥэ бардыгар олоро үөрэммиппит уонна ол хоту дойдута хайдах олорорун биһи билбэппит даҕаны бу хуола ииһэ хуол хуох иин буолан дьоннор онно били оленевод туйан хаалан хаалаллар дии хайдыбакка кэлбэттэр манна кыайан оны өссө били хөмөлүөт сыаната ынырык ынырык диэ биир каниһа 30 тыһыынча 40 тыһыынча кэлэ бараҕа 10 тыһыынча ол иһин оннук дьоннор хайдыбакка хаалан хаалаллар дии саныыбын Дьон иһин хайдах эрэ били хайыахпын баҕарабын били хөмөлүөтигин хыанатын чэпчэтэн туох эрэ били субсидияларын көрүллүөхтэрин баҕарабын уонна били хуолбут оҥоһуута ин хайдыан хайыан баҕарабын элбэх били кыһыҥҥы хуоллар баар буолуохтарын ба кыһыҥҥы хайыҥҥы хуоллар барыы кэлии баар буолуон баҕарабын ани били бөртө ити киинэбэр буола бөртөлүөт эрэ кэлэр ыйга биирдэ өссө ыйга икки ыйга биирдэ диэн курдук кэлэр диэтэ. Уонна дьоннор онно өлөр киһи өлөн хаалар диэн курдук туохта уонна аны били э били аптека били эр хыаната генна хыана буолар. Үрдээх маннык острай проблемалар таарыйар киинэбит тиэртаманы көрүөхпүт. Онно Олоҥхо театрын артыыската буоларын быһыытынан миэхэ кылгас онньуу бэлэмнээтим. Манна буллаҕына Олоҥхо бу табличкаларга олоҥхо араас олоҥхолор геройдара ааттара арыллаһыджар. Онно түөт штука бар. Мантан эн бэйэн талан ылаҕын онно тутатына оонньоон барыахтааххын. Хэ бу кини оруолун обраһын биэрэн хэ. Тааччар мантан бэйэн талаҕын. Айым суурудаҕан диэ. Аха. Ото мин били туох бэйэм туохпуттан ыллыыбын да ди спектакльбыттан Аха, ылыаххын сөп. Торбон эми ыллаан Аха. Дэ буолатанна хоҥоруулаах астыйыбыт астых тойон аккайым күрэҥсийбит астаах күн көмүс ийэккэйим икки кэйи чуор кулгааххытынан истэ сэҥээрэ олоруҥутууй эрэ. Баай Харакаан ылгын уолугар биэрэҕит миигин. Дьэ, мин бардарабын баһымбынныан хайыстарабын хаалыдьыгыма хайынныан сөбүлүөтэрибин сүрэҕим быата быһынныан. Аһаа, үчүгэй. Ото бу бу оруолум таптал талыытыгар оонньуур Айталыын Куо диэн һэ. Кинини буоллаҕына ийэлээх аҕата быраҕан баран хаалаллар. Аха, уонна буоллаҕына эбээлээх эһээтэ иитэн таһаараллар бу кыыһы. Ол иһин хайдаҕарына атаах, били маннык олох туох баҕайы кыыс барда ото бэлэмҥэ үөрэммит игин буолан олох атаах баҕайы ким да тылын истибэт игин. Уонна буолла бэйэтэ ити Гавриил эми онно главный герой буолан буолар кини. Онно буолла кинини көрөөт таптаан кээһэбин, көрсүһэ түһэбит. Аха, оны буоллаҕына бу ол ол көрсүөхпүт иннинэ бу эбээлээх эһээм миигин буоллаҕына таптаабат киһибэр кэргэн биэрэ сатыыллар. Бу уолга тахсаҕын диэннэр ол уолга мин тахсыахпын баҕарбаппын ол иһин күрээн хаалабын уонна ол ойуурга күрээн иһэммин ол барыта көстөр ынырык өйдөнүмтүө спектакль ону балла күрээн иһэммин ити Гаврил Менкареви көрсөбүн уонна кинини кытта били көрсөбүт онно били ночь тубут первая любовь первая ночь диэн буолар аха онно көрсөбүт онтон ол ол Гавриил Минкареви ол илдьэ тиийэбин эбээлээхпэр онно эбээлээҕим эһээм хоһуйаллар гыналлар эһээм не против онтон буоллаан эбээм буолла олох хоох оннук буолбаккын иһин дии хайдах эрэ кыраан кэбиһэр миигин ол онно били баттаҕын хомуйа хомуйа хаҥаран дэлби уонна олох дьолоһуох буол диэн баран ол баттаҕын ылан быраҕар дьаа онтон ылата уже дьолоһуох буолабын арай ол оҕолонобун уонна оҕолонон бараммын арай һуун аһарыттахпын абааһы уола тиийэн кэлэр эми однокурсниким бииргэ үөрэммит уолу однокурсниким кэлэн ол абааһы уола кэлэн буолла миигин буолла маннык наркотик курдугунан манныккынан аптаан кэбиһэр уонна бүттэ ол онтон ылата уже уларыйан аалабын уже били күүлэйди чүөчэ туоҕун оруолунан уже били билиҥҥи олох курдук били кулууп, дискотека, табаах айын диэн курдук онно көрдөрүү олох билиҥҥи олоҕу Билиҥҥи актуальнай дии. Дьэ уонна бүттэ ол оннуккунан мин үрүҥ уоламмын таҥнарамын ол абааһы уолун кытта бииргэ буоламын дьэ оннуккунан дэлби ыһан кэбиһэр. Дьэ онтон кэлин уонна ол оҕоломмут оҕобун быраҕан кэбиһэбин эмиэ маамалааҕым курдук миигин бырахпыттарын курдук эмиэ ол оҕону эмиэ быраҕан кэбиһэбин уонна ол оҕону эмиэ иитэн таһаараллар ол оҕо буолла Галина Тихонова буолбута Дьүөгэм оонньообута наһаа үчүгэйдик оҕону оонньообута уол оҕону. Онтон дьэ өйдөнөн, хайаан бараммын тиийэн кэлэбин. Арай тиийэ хас да сыл ааспыт буоларын тиийэн кэлбитим арай эбээлээх эһээм вообще дьүдьэйэн баран олороллор. Уонна буоллаҕына ол Галя буолла уже улааппыт, уже улахан оҕону оонньуур. Киирэн көрөн бараммын ынырык баадыгытыыбын, хайыыбын онно дьэ онно били зрителлэр этээччилэр оо дьэ ынырык баадыгытаатыбыт олох киһи туоҕун таарыйар спектакль диэннэр ол онно били оҕо ийэ эбээ аҕа Туох дии сөп онон бүтэр олус интириэһинэй оннуттан дьэ бу киинэҕэ таххыбытын өссө биирдээх эрдэлиибин ата айар киһи буоларын быһыытынан бу айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри артыыс киһи буоларын быһыытынан элбэх оруоллары үүнэн таһар айан таһаран ис онуттан бу биһи смарт библиотекабыт көрөөччүлэригэр баҕанаҕыт Наһаа үчүгэй передачаҕа ыҥырдыгыт, баһыыбаларын уонна да маннык элбэх артыыстары игин ыҥыраҕыт быһыылаах дии. Уонна маннык ыҥыраҥҥыт, кэпсэтэҥҥит, үүнэ хайда турун диэхпин баҕарабын. Махтал. Оннуттан көрөөччүлэрбитигэр көрсүөххэ диэри диибит.